pakhat ka si. Tutan mipi sin theihternak ka duhmi cu Agape Baptist Church nih kan chuahmi Depression, ruahchannak um ko ti caṭialtu Reverend Chan Min Choi he biaruahnak kan tawite kan kan ngei hna lai. Sayamah ca hi zei ruang dah na ṭial timi ka fawi tein kan chim kho. Si, tampi ka lawm. Hi ca ka ṭialnak hi 2014 khan a rak i thawk i pastor ka rak ṭuan ka nawn ah si kaw Laimi Khrihfabu chung i kan rak chambau deuh rua te ka ruahmi cu mental health lungthin ngandamnak kong hi a si. I thlarau lei ngandamnak cu kan rak khel ko rua te ka ruah i asinain lungthin ngandamnak kong hi kan rak tongh lomi area pakhat ah ka rak ruah hna tikah a herh tukmi a biapi tukmi a si ti ka hmuh fawn ziah ti cun US ah ka vun phak tikah a kan nenhtu thil pawl khi kan bill le thil dangdang kha a tam tuk tikah mah hi piahtana pi hi a zoh sawh awk si lo ti kha ka rak i fiang ngai. Mah kha khan research ka van tuah i Khrihfabu caah khan hmai hra 15 hrawng te khi ṭial selaw ṭha hnga ti kha ka rak ruat. Cun research ka van tuah taktak tikah cun hmai hra 15 lawng kha cauk pakhat i tlap khat kan kau bantuk te khi si a tuk ko ma kha ah ziah hi tuk mi hi tam deuh in pe ṭial hau ko hi ti kha ka van i fian tikah kau deuh mi khan research ka van tuah. Pakhat ka van ṭial ka van ṭial i cauk pakhat ah khan a vung chuak. Mah cucu tuan deuh ah khan kan rak chuah cang i sinain atu ah hin thar chuah a vung si. Hi kum hnih chungah hin mah hi lungrawh damlonak kong depression kong timi hi kum hnih chungah hin kanmah Laimi chung hmanh ah hin depression a ngeimi hi mu khi Laitlang lei pa an kauh bantuk khin hmunkip ka kip khin an hung chuak cio hna. Mah cucu kanmah lawng kha si lo khan kan kan umnak US hrim ah hin depression in a dam lomi hi million 16 an um. Million 16 cu a tlawm te hrim lo. Mah kha vialte kha nifate kha ruahchannak ngei bak lo khin hmailei cuan kho lo khin a muih bak in a muimi nunnak an um tikah hin mah cucu kanmah Laimi zong nih kan ton ve lio cuahmah mi piahtana a si. Mah kha piahtana mipi kha kan zoh sawh awk a si lo ti keimah pumpak ka zum hrimhrim. Hi bantuk kong hi expert nih ṭial ding thil a si na khan expert kan hngah ahcun a kum in a decade in a rau hnga ding ding a si caah khan hi cu zeiti si poah ah ṭial a hau ko tiah thlacamnak te hi cauk hi ka rak ṭial. Hi ka van ṭial tik zongah hin caan tampi cu ka la Pathian rianṭuan pah a si tikah sihmanhsehlaw ka van dih tikah hin hi hi zapi zong nih an rel ah hin an nunnak ca a ṭhahnem ko lai ti zumhnak le ruahchannak nganpi ka ngei. Hi depression kan timi cu a fah tuk ve tikah zeihmanh ruahchan awk an ngeih ti lo tikah kha a tuarmi anmah lawng nih si lo khan an family zong nih mah kha tuar dih si, an Khrihfabu zong nih tuar dih si, a fuan ah chim kan community pi nih kan tuar dih si tikah hi tluk i a kan hrem cuahmah mi piatana hi kan doh ve hrim hau ti kha keimah zong nih ka zumh hrimhrim mi si. I Stalin nih a rak ti balmi cu minung a ting in an thih si ahcun statistic men number men khi a si ko tiah a ti. Asinain minung pakhat kan thih si ahcun ngaihchiat awk tuk khi a si ee tiah a rak ti. Mah cucu midang an thi, a million in an thi tiah kan theih tik zongah khin kan ngaihchia nak khin kan khansa tuk lo. Sinain mah a thimi minung pakhat te ah khan kan nu maw silole kan ṭa maw kan dawt tukmi kan pa maw kan far maw ti bantuk kha an va si sual si cu mah nih khan kan chungkhar vialte kan hawikom vialte kha kan ṭhihkhaih dih. Mah cucu depression he aa pehtlai dihmi lawng te kha an si. Mah cucaah cun hi cauk ka rak ṭialnak a sullam bik cu kan miphun a kan hrawk cuahmahmi, a kan hrem cuahmahmi hi depression lungrawh damlonak timi hi zeitindah kanmah nih hin kan ralrin ve lai, zeitindah kan doh ve lai timi hi mipi nih kan theih hrimhrim hi a herh tuk timi hi ka ruah caah ka rak ṭialnak hi a sullam bik cu si kaw i ka saduhthah bik cu minung tampi nih rel cio hna sehlaw Baibal ca chungah Jesuh nih rethei le thilri vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kha kan pek hna lai tiah a timi te kha Bawipa Jesuh Khrih nih hin pumpak bakin damnak zong dinhnak zong a kan pek khawh hrimhrim. Cu ve bantuk cun minung pakhat khat maw thil pakhat khat kha maw hmang in cu dinhnak zong cu a kan pek khawh. Hi cu a kan pek khawhnak bawmtu ding ah cun hi cauk ka ṭialmi ti zong hi si hram seh ti zong hi a ka saduhthah le ka thlacamnak cu si. Hi kan ṭial duh hnawhchannak a ruang cu maw cu te cu si. Ka lawm. pawl na konglam tlawmpal na kan chim khawh lai. Si ka lawm. Ka min fak cu Siang Lian Sang si. Mi tam deuh nih cun Siang Bawi tiah kan auh. America hme tein ṭhangmi ka si. Hika zawn hin high school le college zong ka dih. Cun mah hnu in cun law school zong ka kai. Tu hi cozah shine rian ka ṭuan lio si. Laimi kanmah Chin community chung Dallas ah hin biatak tein rian ṭuan khat ka si. Mah cauk lungrawn damlonak depression timi cauk na hmuhning Si, ka lawm i biahalnak mah na tuahmi hrim kha lawm i hmasa bik ah hi cauk a ṭialtu Reverend Chan Din Htwe cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeiruangah ti si ahcun hi bantuk cauk depression kong a ṭialmi hi Laica in a ṭialmi cu um rih rua lo tiah ka ruah. Laimi kan dihlak nih kan rel khawh ding in hi bantuk cauk ṭha tak a kan chuahpiak caah a cung lungnak tampi kan ngei. Tawi zong tawi te fawn, ho paoh nih kan rel khawhmi si. Cun pahnihnak ah hi cauk chung i a ummi a ṭialmi he minung pakhat pumpak kan nunnak caah siseh, cun hlei in Khrihfabu zong nih bu zong nih ṭhathnemnak tampi an cawk ahcun an hmuh lai tiah ka ruah. Zeiruang ti si ahcun a chungah depression zeitindah kan ngah ning si, cun hodah depression ngah kho hei ti bantuk, cun depression zawtnak kha zeitindah kan kham khawh lai hei ti bantuk te pawl kha tampi ṭial ka duh ngai. Cun ka zawn cauk ṭialmi chungah pakhat uar ngaimi cu self care timi mah le mah i dawtnak, mah le mah i zohkhenhnak kong kha tampi in ṭial mah kha thei in ka uar. Zeiruang ti si ahcun Laimi tampi he fak tuk in rian kan ṭuan ma si dik seh ka thei lo. Kanmah le kanmah hi dawt zia kan thiam tawn lo. Hi bantuk ruang te pawl ah hin depression zawtnak kan ngeihmi pakhat si timi zong kha cauk nih a langhter tiah ka ruah. Cun pathumnak ah hi cauk a relmi cun hi cauk a cawmi nih hin pumpak pakhat cio an caah ṭhathnemnak chuahpi lai tiah ka ruah. Cauk a cawmi vialte, cauk a caw hnga dingmi vialte nan i ngaichih hrim lo timi zong kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Ka lawm ve. Ka min cu Pu Za Thawng Ling ka si. Agape Baptist Church nih a neimi a building committee chairman a ṭuan liomi ka si. Mah cauk kan chuahnak a sullam cu fund hawl kan i tim. Kum nga chungah biakinn cawk sersak dingin saduhthah kan nei. Cucaah US chung ummi vialte bu pakhat cio chung zongah zaangfah nawlnak ca kan in kuat cang hna. Cu khawh cun mah cauk zong rau hlan tein nan sin a rak phan lai. Zaangfahnak tein rak kan bawm hram u. Building a cawk khawh sak khawhnak ding caah kan bawm hram u. A biapi ngaingai kan chiahmi cu pakhatnak ah fund kan hawl cu si ko. Pahnihnak ah nanmah i pumpak cio siloah nan nan bu Khrihfabu member pakhat cio zong nih rak rel hram u ti kan duh. A biapi ngaingai ti kan chiahmi cu ho ca poah ṭhathnemnak si hram seh ti hi kan thlacam si. Cun hmailei ah cun a si thiam si ahcun Europe te pawl, cun Asia ram lei vialte zong mah cauk hi phanter khawh ding in thla kan cam. Cucaah nan thlacamnak siseh, thil nan ti khawhnak lam siseh, rak kan bawm cio hram ti hin zaangfah kan nawl hna. Kai lawm.